Juan 20, E tumba bashí. Awor riba e promé dia di siman, Maria Magdalena a bin trempan na e tumba, miéntras ku tabata skur ainda, i a mira ku e piedra tabata kitá for di e tumba. I asina el a kore bin serka Simon Pedro i serka e otro disipel ku Hesus tabata stima, i a bisa nan, Nan a saka Señor for di e tumba bai kuné, i nos no sa unda nan a pon'é. Anto Pedro a sali, i tambe e otro disipel, i nan a bai na e tumba. I nan dos tabata kore huntu, i e otro disipel a kore bai dilanti, mas lié ku Pedro, i a yega promé na e tumba. I ora ku el a bùk abou wak paden, el a mira e pañanan di lino einan, ma e no a drenta. E ora ei Simon Pedro tambe a bin su tras i a bai den e tumba. I el a mira e pañanan di lino einan, ma e lensu ku tabata na su kabes no tabata huntu ku e pañanan di lino, ma lorá apart na su mes lugá. E ora ei a drenta tambe e otro disipel ku a yega promé na e tumba, i el a mira i a kere, pasobra ainda nan no tabata komprondé Skritura, ku e mester lanta for di e mortonan. Hesus ta paresé na Maria Magdalena. Asina e disipelnan a bai nan kas atrobe, ma Maria tabata pará pafó di e tumba ta yora. I miéntras ku e tabata yora el a bùk wak den e tumba, i el a mira dos angel bistí na blanku, sintá, un na kabes i un na pia, kaminda e kurpa di Hesus a wòrdu poné. I nan a bis'é, Muhé, pakiko bo ta yora? El a kontestá nan, Pasobra nan a bai ku mi Señor, i mi no sa unda nan a pon'é. Ora ku el a bisa esaki el a drai wak i a mira Hesus pará einan. Ma e no tabata sa ku tabata Hesus. I Hesus a bis'é, Muhé, pakiko bo ta yora? Ta ken bo ta buska? Keriendo ku e tabata ta e kuidadó di hòfi, e muhé a bis'é, Señor, si ta abo a karg'é bai kuné, bisa mi unda bo a pon'é i lo mi koh'é bai kuné. Hesus a bis'é, Maria! El a drai wak i a bis'é na hebreo, Rabuni! ku ta nifiká Maestro. Hesus a bis'é, No tene mi, pasobra ainda mi no a subi bai serka e Tata, ma bai serka mi rumannan i bisa nan, Mi ta subi bai serka mi Tata i boso Tata, serka mi Dios i boso Dios. Maria Magdalena a bai i a konta e disipelnan ku el a mira e Señor i ku el a papia e kosnan aki kuné. Hesus ta paresé na su disipelnan. Anto ora nochi a sera, riba e dia ei, e promé dia di siman, i ora ku e portanan tabata será kaminda e disipelnan tabata ta pa medio di e hudiunan, Hesus a bin para meimei di nan i a bisa nan, Pas sea ku boso. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a mustra nan su mannan i su kustia. I e disipelnan a bira kontentu ora nan a mira Señor. Anto Hesus a bolbe bisa nan, Pas sea ku boso. Manera e Tata a manda mi, ami tambe ta manda boso. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a supla riba nan i a bisa nan, Risibí spiritu santu. Esnan ku boso pordoná nan pikánan, e pikánan ei ta wòrdu pordoná na nan, i esnan ku boso no pordoná nan pikánan, e pikánan ei nan ta keda ku nan. Hesus ta paresé na Tomas. Ma Tomas, un di e diesdosnan kende ta wòrdu yamá Dídimo, no tabata huntu ku nan ora Hesus a bin. E otro disipelnan anto a bis'é, Nos a mira Señor! Ma el a bisa nan, Si mi no mira den su mannan e marka di e klabunan, i hinka mi dede den lugá di e klabunan i hinka mi man den su kustia, mi no ta kere. I ocho dia despues, su disipelnan tabata paden atrobe i Tomas huntu ku nan. I miéntras ku e portanan tabata será, Hesus a bin para meimei di nan i a bisa, Pas sea ku boso. Despues el a bisa Tomas, Trese bo dede akinan i wak mi mannan, i trese bo man i hink'é den mi kustia, i no sea inkrédulo, ma kere. Tomas a kontestá i a bis'é, Mi Señor i mi Dios! Hesus a bis'é, Ta pasobra bo a mira mi bo a kere? Bendishoná ta esnan ku no a mira i tòg a kere. Tambe Hesus a hasi hopi otro siñal den presensia di su disipelnan, kualnan no ta para skibí den e buki aki, ma esakinan a wòrdu skibí pa boso kere ku Hesus ta e Kristu, e Yu di Dios, i pa keriendo boso por tin bida den su nòmber.